style neribwe manyete style neribwe manyete omenyete style neribwe manyete omenyete okonyora ngaye nabo koimuka iga straight no tesibi nabo kurara no tesibi amaguru nabo kurara ne tente yiriuka nabwe manyete njira neribwe manyete okay nabwe manyete ngaje njira ga iga buge kabu njira gutara nabura tacense gutara guciari kwaraza ko igostiri naye no muntu there is no any problem nabo bwe manyetaje ngano nyene ngano nyene yanga nabuta nabo brafikro ne ke bestio tare gucigigaria nabo bwe manyetaje okay abantu barororo manyete buya kabisa no nyembuoye igakuragira style fulani matakataka njira gite matakataka konya komene bichara konya komene okoboko konya komene pakeke gokoro no problem bona yoroche gwachire esabali gwachire gose no muchibo monto dende musani ukurangeiri tate gukwa naye 1 2 3 4 5 bla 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 kwaraze turarunian musani gakurangeri galia mabera achire meso bukima na oboregi gabo okay ubeke bona yege ntore enuko kabisa okore teria mabere ne kirasi ngazi ukuru ko musabetizi uko musabori tizi okay kwa umwira mabere igokuragira njira gitiga gogoitera gokwemena ngantungara batokuragira iga mukuragira njira kiye bone nugi kaki njira kiye bona yorocho ukuragira tari bo betimba garagari bari bakuragira ndo chabantu barari bakuragira okay monto rochi kabisa kwa gose ne nyama hoteli gwasairo hoteli bijaiga enyama ya letiru mapema bona ka no hoteli tata ka tari bu ogotakuna mauga kabisa watakuna kwaya korobo sikwabeke mesa iguru kaki tulikorokana linyandambe tulikorokana liribobe bona yoroche kabisa pi hoteli ga igani gobwena te kuragira style brand kwa iru gose ne egechiko oliero mochere ne chingende bona enga yukuru roso yokoboko kabisa iga serious kogenrete kuliko konanga okoboko bona rochi tuliko garagari no na bakuragira hoteli tuliko garagari abakuragira hoteli omwanu bona gaki ayeto kurarigeri ngobasaba ekere gwachira hoteli nshapima digeri abantu ka ali hoteli buna bakuragira kero muntu buna akuragira egetambangero korete rukwabe kerugi iga kebono ukobeke ruga kebono iga egero mosolito itekira chianga gali ntobwate tissue mapema igalia ntobwate tuti testi okobeka iga kwaruseri nyama maino igali hoteli ntobwate chumbi no konyore bekirali ali hoteli ntobwate bakeyarare mabekirali bona ye umanye ko endororo kaki kwarete ruge tamba akiri bono bone boyiga posirendo oragire wakirusi na kiwe pangu sera magoko etisi ukwayetire ochiabu kakinse yenensense etisi ukwayebugoiri wakire sabu ngeye bono ne toilet paper okay kwerende yebakorogose ngaki kwambwatira kwabekire muko wasukensemo ebite bona byo koruserio bukorogoto kaki omwana ule ndende tukuragira uruo kunya kugaragaria abantu hoteli kakinse yenensense echaye hoteli teriko kendigu estyle yobwarte ngaki ngabono ntate koirura ekende igere nkoreki inyu ikaranza kara study kara korobo tuki urarigere ngaki abantu bande ngaki bakuragira na bakuragira bnango chaka sikupemberezi wara sikusorori mama ke muntoma never